You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren trinkano xay trinkene bakka BK Network 101. O na xibarun kinjandi xay lenki macin xason 11 ŋa, sinen 2020. Xibarun noxondi xabarna mugu nanti UDP de i kun xa nda digamun ko birambey. Kebe gatu a gani patin batta maxenŋa a gara digan xannu benu ko. Xabarna mugu xibarundi xadi nanti manca kunda kede i kun xa wa luwanun lagana ku gani ho xotonŋa i ni saxu hotel nun kamma. Kudo i ga katunu coronavirus ke ga du kisine moxo be jamane ke noxondi. Xabarna mugu xibarundi xadi nanti kubenu gatu yagani Ahmadiyya Muslim Jamaat ke ya, i kun xa nda i sunon koy birambe imbe kebe gada buinden dabari base noxonŋa. Xabarna mugu xibarundi xadi nanti i da koyde nanti soro tummi gelli France taxanonŋa, a do soro naxati gelli Senegal inkonŋa de, i da koy nanti da kuɲa arrest birambe i gada marafanun ɲi i maxa. Kudo xibar tana lenki xana kuɲa muku nangiri BK Network 101, xa do xaxingeni Muhammad Juwara AKA Manager a ga xadangani Espagne taxendi, ama da noxudi o warna ɲacundo jurambogu medi xadanga. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibaru noxondi o ga joppana noxu be keɲeni United Democratic Party, i kun xa i patim kanam ke imbatta maxenŋa kebe gatu a gani Ajiyam Sekka birambe a gada digame ko. Kebe gatu sere gabe gada ken digame raga i gada kaba boy da kya ko nanti ken digame ni foy kebe gatu a ga xabila nuɲa hatan pancini jamane ke noxondi. I da koyde ken dangani UDP kun xa da sigira ŋutu xibare ke noxondi na koy nanti Madame Sekka a gada kebe ko, ralin noxonŋa kebe gatu keɲa gaɲa ɲani noxonŋa. I da koy nanti kenni digame ay kundu ta xa kempe nanti UDP sigirandi keɲay. I da koy nanti kebe gatu a ken Madame Sekka gada keɲa ko, keɲa nanti mallinkonŋa. Iyani yamare menni Ousseynou Daboya. A da koy nanti a ken Madame Sekka da koy nanti kendi soron na hereɲa, kuben gani mallinkonŋa, i na hereɲa i na Ousseynou Dabo, i na hasa. A ti, a ke Madame Sekka da koy nanti i gana ke bera warano ŋani sere gabe na ke a kono nanti, i ke ni xabila nunŋa, i ro ke ɲa hatan panci. A ti bari i ke anda digame ke ko. A da koy nanti digame ke, i gada koti kebe ke ɲa nanti, mallinkonŋa, i ni xabila laga, i na hasa. A da koy nanti Ousseynou bane ani sere kebe gatu, a gara way Gambia bakka tampiyen noxondi. A da koy nanti mallinkonŋa xaya gabe ni sere gabe sigi nanti, i kunni mallinko ɲay, birambe gara palasin kita ken palle riti xadi i kunni hullu ɲay walla i ni soninko ɲay. A kembe ga to a gani Ajiyam Sekka, a yanda kun digamu ko Standard gara bangandi moxo be. Ken dangani sere gabe digamu xibara ke kamma nanti, a do ke digame be a gara ko anta xawa konna wa kun noxondi kebe ga to a gani Madi Jobate, a ken xa gani sere xote birambe a ga sikkina hadamaren mun paqqe lagana tanga ga ken ga janga tusuru. A da koyde nanti, a ke be ga to a gani UDP kanan ke ŋa gada ke digame be ko ken fa ke be ga to a ganta xawa bawani digame ke fayda sunta konŋenŋa. A da koy nanti, soron nan xawa kumenu hindambu walla, i gan xawa kebe dabarni political platform nun kamma kenni, na war nanti ga jamane lemma xonŋe ga kello nini soron condo mundi moxo be. A da koy nanti ku digan nambu konŋenŋa kunta xawa mumaŋa fereng. A da koy nanti Madame Sekka, an xawa bakka kata jamaŋa, a na jama ɲampay muri, a do ko digamu benu a gadi ko a ni sagandi. Kebe gatu a gani Almami Fandintal, UDP, i da koy a ke ŋani UDP digamanaŋa. A da koyde nanti UDP, i na crossing nan dabarni ke hi noxondi ya tatana, i gana i xibarunŋa, kumenu xibar ndambunta konno. A da koy bar nanti keti foy kebe gatu, i kun xaga sigi nanti, i kun na xabila nuɲa hatan pancini jamane ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken gana dangi, kubenu ga diyagani di Gambia Tourism Board, i kundo ministre kebe marantenga sahan polla kenga jamane ke noxondi. I kunje i yanda luwa xoto ŋutuni saxu hotel nun kamma do restaurant nunga, a do soro benu ga tu kuɲaga i ra xellono mukkunu liyendi jamane noxondi. Kudo i xana du parandi ga katunu ke coronavirus i ga a kane xatana moxo be jamane ke noxondi. I da koyde nanti coronavirus ke fo ani kebe ga to a ga moro ke jamane di harsa ke ŋani Gambia, bar kendi moxo su in xaway na sigira siru ŋutu na war nanti i ga katunu jamane ke kisine ke jangiro bure moxo be. Birambe i ga da statement bagandi kubenu ga to yagani GT Board ya. I da koyde nanti na wutu sasa, Hoho ga tu a ga ni hôtel ɲa yi, wala tourism sector ɲa ga ni jamaane ke noxo ŋa. I su n xawa i na du hankanta ti bagasinu ŋa. Ku benu ga tu ku ɲa ga senondinde ndabarini tusuru. A do pepanu ku benu i ga ku ɲa yusnu. Na wari nanti i ga katunu i dingiranun senondine haqqati ncuya. A da koy nanti soro nan xawi kittu ɲanqiniya dingi haqqati suya biranbe. I ga na i rono i hôtel nu ku di wala i restaurant nu ga di i ga na i bakka xa di. Na wari nanti i ga katunu du kisini ke jangiro bure moxo be jamaane ke noxon di. I da koy xa di nanti hôtel nu ŋa, i da restaurant nu ŋa, i n xawa na sahandu ndabari posta nu ŋa, ke be ga koy nanti soro ŋa n xawa tusuru i na du senondi ke alhala noxon di. I da koy nanti keni fay ke be ga tu, a ga sigira sire wutu ke jangiro xatande ŋa a maxa ro jamaane ke di moxo be. I da koy xa nanti sere su xa ga da tagumance wara duya. An xa man nan xawa an na du raga dingira bane, wala an na manca kundan coro ŋa an ni xiri talfo ŋa ku benu sahan, ku benu marante ŋa sahan polla ke ŋa. Talfo nomba ke be ga tu a ga ni 1025. I do ke digan xanne, i da koyre nanti keni fay ke be ga ta su ga n xawa kira ga na trendi, na wari nanti senoye ŋa i na ken ka hoy xibaru ŋa, kudu ke jangiro a maxa ro jamaane ke noxon di. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi biranbe i Ahmadiyya nu ku, i kun xa ga ni ka hoye ga jamaane ke di, ga ni islamin ka hoye ga tini da Ahmadiyya Muslim Jamaat. I kun xa de yanda xibaru laga ni bangandi biranbe ga da koy nanti base imbe ke be ga rage a ga buyno ŋa ni. Ken ni fay ke be ga tu a ga da buyinde ndabar base noxo ŋa ga di kulla ga di Mama Siri. Bawoni xibaare ke ɲa gelli tenengen kota ɲa February xaso ke 24 ŋa, sine 2022. Kota ke be base saxa ŋa rage a ga buyi. I da koy nanti miliyo gabe gelli Gambia dalasi ŋa a do xalisi a do bagasinu ŋa. Kulla geya i ga buyi ken dingira noxon di de. I da koy nanti ke be ga ta ga ni base a do Upper River Region muma. I su ga sunoti ke a hiti ken bane bari Gambia muma sunoni ke i kun xa kahinte ŋa ken noxo ŋa. I da koy nanti bawoni Qur'ana noxo ŋa. Alla da ke kono ŋa ni nanti, mi ga da hadamaren mulla ga ni jarabi ti kanne ŋa, a do dulle, a do naburu naxasiye ŋa, a do itiremu ŋa. Bari soron nan cewo ku benu ga tu, ku ɲa ga ni sabarano ŋa, i ti Alla i me an da ken xo Qur'ana noxo ŋa. I kun da koy xa di nanti, ke yinbe be ga tu a ga ɲa base noxo ŋa, ke ni teste nde ɲa i hadamaren munda ŋa ni basere mundo Upper River do Gambia muma ŋa, jamaane ke ga ni ke ŋa. I da koy nanti ken di moxo sosun xawa na sabari yella ga xibarun noxo ŋa, o na Alla ɲaga xibarun ŋa pour a ni tallandi wondo dangani. I da koy nanti kun xa da xibarun laga ni xey katta i misiru muma ŋa jamaane ke noxon di. Ku do i xa ni de mati duwawu ŋa pour Alla na katu hinnen kitta jamaane ke noxon di. A do soro ku benu na bure ŋa ro ke kasara noxo ŋa. Ma Alla na ho saga ke be ga n pasunta i ga kume ke be. Xibaare ke be ga da saha, ke ɲa ni Baba F Tarawale. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi i da koy nanti soro tumi, ku ŋa ni France sarere mu ŋa, a do soro naxati bakka Sénégal sarere mu ŋa, tene ke kota ŋa xaso ke kabu ŋa, sine 2022, i da ku ɲa raga ni arrest dingira ke be ga tu a ga ni Fatoto. Ku benu ga di arrest ku ɲa ni Gambia Armed Forces militaire ku benu ga jamaane ke noxon di. I da koy de nanti, biranbe ga da ku soro arrest, a ɲa biranbe i ga ro Fatoto debe noxo ŋa sere gabe i ga da koy nanti ku ni yelin xaɲano ɲa yi xa biranbe i ga ro Fatoto i do marafanu ɲallo ken debe noxo ŋa. Ken da ŋa ni debe ke soro li na Aminu Kuraga ni to a xulladi, ku ŋa ri daga no ŋa ni i ga da arrest nden dabari ku soroy. I da koy biranbe ga di raga, i di marafanu ku lagi ya bari di kini police nu ŋa pour kunna i jaganden dabari xibaare ke noxo ŋa. I da koy nanti ku European nu kundu, i kun sabatinte ŋa dingira ke be i me ke ɲa ni Gulumbuya, ke ŋa Sénégal noxo ŋa. Ken pallani ku ŋa ro Gambia biranbe ga ti kundo xaɲe ɲaana me no ŋa ni. Ke be ga tu a ga ni police nu ku, ke be ga tu a ga ni Aminu ku diga mana ŋa. A ken be ga ni Major Lamin Sanyang, a da koy de nanti tonŋu ɲa ni da soro tumi raga ku ŋa ni Francis mu ŋa, a do soro naxati ku ŋa ni Sénégalais nu ŋa. A xa i di kini base police ŋa pour kunna jaganden dabari xibaare ke noxo ŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi Masane N Kinte, a ken ga ni Chief of Defense Staff ŋa Gambia Armed Forces, i da koy de nanti a ken ŋa a ga mare place ke be ya, i da wara bakka ken place ya gelli macin xaso ke karago ɲa yi sine 2022 ŋa. Ibrahima Sankare, a ken ga ni manca kundan diga mana ŋa, a na xibaru kura ga ni sahandi, na koyi nanti a tonŋu ɲani i da bagandi ken palasiya. Sere be ga da ken batte ŋutu ke ɲani Deputy Chief of Defense Staff, a ken be ga ni Yankuba E Dramé, i da koyi nanti ke ɲa no place ke batte ŋa lenki kota ŋa Ibrahima Sankare ga da koyi moxo be. I da koyi nanti ke be ga tu a ga ni Masane Kinte a bakke ŋa, fani ke be ga tu i ga ma dalile ko mani xa ɲa sababu ŋa i ga da bagandi ken dingira yi. Misa Sankare a da koyi nanti bawoni biranbe ga ɲa ken bagandini place ke ya. Ken bire i ke ma ɲi golle ŋa, bawoni ken pakati i do saha yi me ma ɲi dome ŋa. Masane Kinte a da place gabe mara gelli Gambia manca kundan noxo ŋa gelli ami ke di, biranbe sine 2091 ŋa, a ken ga ro ke ami golle noxo ŋa, militaire axun noxo ŋa. I da koyi nanti ken da ŋa ni, a ri ɲa Deputy Chief of Defense ŋa sine 2007. Ken palle a ri ɲa Chief of Defense Staff ŋa sine 2007 xa noxondi. Biranbe a ga da ken place mara, a da mara ma sine 2012 jamme manca kunda ŋure. A ken Kinte ken palle ra wutuna ɲa military aide ŋa, ken ga ni demandana yi militaire nun xibare ŋa, baron xa manca kunda ŋa, sine 2017 ŋa. Biranbe February xason noxo ŋa, ken sina banane noxondi, i xusa da appoint, biranbe a ken ga da Ousmane Badji place ŋutu, ken ga ni Chief of Defense Staff ŋa ken pakati. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Kuwani xibaru ŋa, o ga da benu kita xa dangani nangiri BK Network 101, xa do xaxi ɲani Muhammad Juwara, aka Manager, a ga xa dangani Espagne taxendi. O wa trinkandanan do hayindanon cu noirni, o watini xa su dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xara way xano kita YouTube ŋa do Facebook, xana saxano ŋani BK Network 101. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.